DCC wa South Imenti Mary Mwangi noritie baria baritaga ngugi kiri marandi ja maiga nteere iu gutiga ngugi iu na gucwaa ingi kagita gaka mbura ikura mono. Akiaria augite ni ugwati bunene antu gwita na mbere na ngugi iji, na mbura noka igwita na mbere kwingia. Akiongera mitina iyomba kuumira na gwita na mbere na kuuria baria bakaraga guntu gukuria na ruuji kinya bo kuthama na mpwi kenda kwebuka mitino. Mwangi noritie machibu gutetheria kuthamia antu baria bagukara guntu guku kwonania ugwati bwa mbura iji. Nangi naku antu banana ni batethekete ciarera ntere cia kaunti ya Machakos nyuma ya gutethukwa kuma kiri mwera juria juraimbi bukatha. Banana ba baba ni amwe na mwekuru murito turia tukumenyithwa ni Mutugi Karea. Kagitene gaka mbura ingite aja nthigurune ya Kenya na kinya ja kaunti ya Meru, aria gukujiri makondore jamaingi ntere mwanya. Akiaria DCC wa South Imenti Mary Mwangi, kagitene karia kugwatanirite na ikundi mwanya bakiandaga miti ntere cia nka cia Bogeta East, na augite antu baria barita ngugi marandine South Imenti bethire bakithama urio, bacwe kibarua kingi gia kurita mwankera riria mbura igakia. Quarries, quarry zote South Imenti tuko na quarry over 30. More than 30. Niliitisha hiyo data last week. Uko wapi, wapi, mnajua kwenye mmetoka. Chiefs, hakikisha umetembea hizo quarry zako. Usipewe feedback. Usiambiwe, enda uione. Ukiona kuna boma iko karibu na quarry, inaning'inia, huyo mtu anafaa kuhama. Ile ambayo imejaa maji, kama Kiambogo, muangalie. Huko, huko muangalie. Gurama muangalie. Wapi Kaguru muangalie. Revisit those quarries. Then you report immediately. Wacha mvua ikirudi chini, tutarudia marandi. Tuendelee kufanya quarry activities huko. Kiri akari baria bakite kana bakaraga akui na miuro iria yumba kwimba igekira miturire yao ugwatine, kinya bo ni boritwe kuthama, na akiuria machibu gutetheria kumenya ni akari bariku, kenda bakaewa kanya ga gukara ni thirikari gwa kagita gaka. Na kama uko kwa huo mto pande ya chini mahali unajua inaweza vunja ikuje kwako, tafadhali tu alert, tukuevacuate, tugakwira mahali utakaa kidogo kidogo. Kama urban centers kama Nkubu, Kirimi na Karo, muangalie kama kuna watu wamejenga ama wako mahali tumito tukijaa ama maji mingi, wanaweza songwa. Tuangalie hiyo and you report immediately. Mitongo kuna kuseepage. At least leo nimeambiwa ile area tulikuja Matendene, hakuna maji imetoka chini. Lakini ikitoka, ikitoka immediately, you organize wale watu wako pale Matendene, Rwompo na kwingine na kwingine, they be evacuated. Usingoje, tuliambiwa hakuna kungoja ati watu wanaomba msaada kwa serikali, kwa president akiwa Nairobi, na ithuĩ twĩ haha. Na kama kuna drainage zimefungika, zifunguliwe town. Town na kwa mashamba. Mashamba yenu kama kuna drainage, mahali maji inapita, kama hapa kuna mahali unapata maji imelala tu, ifunguliwe hiyo maji ifanye nini? Iende. Bungi bwa kworota DCC Mary ariuga kuri na ene ploti taunini ya Nkubu bethirite bakirekeria ruuji rwa sewage miuro, aria nandi ethirite akibaritira mukana. Kathagara, andu a Mitongo, mukanyua sewage. Mnanyunya sewage ya Nkubu. Kwa hivyo, ma landlord Kirimi, work with the public health officer, landlords wote wapewe notice. Ile plot ambayo wanaachilia raw sewage, anapewa notice. Na public health atakusaidia. Because sasa watu wanakunywa vitu mbaya huko chini, si ndio? Na alafu tukikunywa maji, tukachemsha. Tuchemshe nini? Usipochemsha, unakunywa maji ambayo imechanganyika, imechanganyikana. Usikunywe, na watoto, tusipatie watoto maji mbaya. Kungi na kuntere cha Kabaa, kaunti ya Machakos, antu banana ario kinya mwekuru murito bethira bakionokera ciarera kuumania na mutino jwa ikondoria ikarikara rikujiri ni ngavana wa guku Wavinya Ndeti. Hii ilikuwa siku ya tatu. Jana tulijaribu vile inawezekana tukuje kuwatoa, ikashindikana. Leo tukaamka na tukaitisha chopper, tukasema watu wetu hawawezi kulala hapo tena. Sasa tumeleta ndege, nini, helicopter imewatoa, wako hapa. Nawe ACC Dennis Muthomi neetite akari kuthingatiria matagaria jaria jariti kenda gukabana na ikondoria gutigira miturire yao iti ugwatine. Kwetu ni kushukuru wale wote wameshirikiana na sisi, haswa upande wa national government na county government na wananchi na viongozi wote. Kwa hivyo sisi tutasema tu, wananchi, tafadhali tuendelee kuzingatia yale maagizo ambayo tunapatiwa na serikali. Na tumeambiwa kutoka leo jioni, kutoka saa 9 hivi, mvua itakuwa mingi. Kwa hivyo watu wahame. Kile ningependa kuuliza KeNHA na KURA, tafadhali wakuje wa inspect zile bridge za zile barabara zao, wahakikishe hizo bridges zimestabiliziwa. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.